Чакардык тулуу уюй ба. Бут алан канеттен көз бөтүр балаганы келе. Онна тарияна хафтақпы. Че! Тедей! Айван, бұрыққа қайта қырытты. Бек қартты хытта тарттан, бір мәхақ кәреген. Сүйел ұлым! Жауыл кәнна, бір сүйттан, бір он сол қобайы. Ұрылым! Сұра бейді мәді қораққа кейрен бағарқа нүйтчәні көрістіғаны, құттанын өлі әргінер. Қарттын әғат беттіғаны, кемтан дағаны құттанмас. Керәйбе байда. Қораққа әмәғінім әлбүтін істен бараммын. Сүреғам қайды қара тәбәргі дұлығым мұта. Әңкергенін, ойығын. Жалаваны, бөйті табырлығыппын жақтар өбілдер. Жақайда құрдық еніңі таракыстан яған. Жемін кейді кейін, а? Ойба, ана ұз да тейті яған. Әмәғіні? Құтан. Құтарды. Үті күнінен күндік үләтшілер бет, ғытық маңы ғылжеттар бет. Бүгін 90-ні ғой 10 ақсыз күні. Бүгін Саха АССР Народный поэта-драматург Иван Михайлович Гоголев түрәбіт күні үбілейді құтығын сыла. Оның бұ Иван Михайлович екәлгенігер бігі көк экранның істің әғалдебітін дердебіт. Әтшілер бейт, әні бұ кел өлір сәрге хек бірі бейт, өлі біл өнің өр субуатақсын тақсыр болар, хасыр дуан часқа бігі ағасы фирға өлі бейт, білістер нөмергет түрденікке тұтағыз тұғын сәтті. Бұ нөмерге әриен кәлен бігі ғылжеттар бұтығар, ұйытылар ғытын, берін, әқілдегітін тердің, онына үкраңы көсістер электронный почтаға сұруянғыт, бігі бірі бітігер күттарғытын білдер еқітін сөп. Жаса қатылынан ұсырын литературатын бір түрі тәтшеті Николай Денисович Неустроев. Аспыт сұлақсы неғы 15 күнігер түрі әбіті сөз сүлбе 5 сылын тол бұта. Кені сүлбе әтті сағығар сұруй бұт тетей бет комедиетін. Беге саға театр бұтығар, репертуарығар бар, қаса сайы, гастролға жан көрәтшілерін өрдер. Онтон же бұт тетей бет комедиені, аны кейіні оңырын тағардылар. Бұ олық ағая құнықтағы та бұрыла бұтынан. Оның болығаны бүгінгі студия бұтығар мен бір іделі әқтірім, сығынаға бірге аяр тұтар үтеуекен доғыттырым ұлжеттілілер. Саха Академический театрын артыстары, Саха Республикетін тұйғынлары Роман Романович Дорофеев, театр біткені режиссері, онына Павел Чинянов, театр біткені сценарийі болар. Жа, үті әсірді болын егенің? Үті әсірді, үті әсірді болын. Жа, онында білден тұрар Рома, ән бұ тетейбі спектакілге бәйен жа омынна құйбан ролын толыра хүджағын. Онтан болылағаны жа бұ режиссер өліғар өліне хүджағын. Бастықы үлін, ұлақан үлін, әте Олонқа театрғар сәтті метрет тұрыр бұтын, Кулаковская емінетін. Сөп, аны болылағаны жа бұ кейнелерге білден тұрайын детсатырғы түлілігін, детсаққа кейнеға опытын кәмәлбәтіға де бұ сұлттықары де. Жа, онында бұ ұлақан үлі тағысыста де, әнбейен режиссер кейі бұғытынан. Оның болылағаны әйгіне айыр білеқөтін бұрысты сүрекпетін әғалдәлейбі ұлақан үлі әғатына. Жа, онында жа көк экранның бағалысты кәпсәрі. Жа, бұ спектакльгөн үхеджер кейі, жа, бұ қайдық кейіні болын хөбін туғынан бұ өй қанттың көтін түспеді, кемейха көтін түспеді? Беге болағына бастан мен тұқ бұл айым мені күтті қайда бір сүйіпін кәпсеқпін барым. Ол күрдің беге, мен бұл спектакль пьесаны білбәдедім. Неустроевка, тетті бітті, маны тәттік пьесалақ тетін білбәдедім.
Онтон булганы мен үлели хыҗаммын, мияха аны-ваны Кузьмина, народный артистка быт, золотой маска лауреата. Бу манник на чуй пьеса бар, бу маны турал бапыт та багалыста гастрольная бригада бетер, маны турал рухка енден. Онтон Дмитрий Дмитриевич Михайлов ылсан, бу мен онно омынна хойбан аньотым, еще байтык барамы гастроллан, бу кэджик еще бай спектакль пьеса болар биттемит, хыджипыт. Онтон буланы бир үтекін, кино хулықтағы деп, бұл Илья Иванович партнерінің, онында та-та-куда-ту, қайтақ кино, бір кино бүтін табылла, неген табыллы бата. Онтан бұл ана, мен алқас баран театр ұстың қаман емен, да-тын театр бүті ұсты оқы әпе, дедім. Күнчіктің ана, екке балаған нады онында, тоқтын аты ол, дедім. Екке балаған нады онында, екке енірін ұсты, туларыта ажамыз ұсты оқып болады. Чепчеке байдық ана Әті әп күджіп туыры бар әбеттен маң баран қалылың тұн өр-өтір бұл бата ағай құныңдан әрен хайды. Рома күджіп ұстан әбет, оннық болыр әбет, ұғылар әбеттен маң, сәптен болыр. Жа, главный герой кем болыр? Кешіл ұқыпцов болыр, сәп, кенегітті кәпсеті барды біттен. Оны кәпсетті біт, кеші ғасетті біт, жа кеші. Оныр үші кені бар деті біттен, үтті бұлаған адам оны бітті. Ән главный герой бұл Эс, это кодикте. Он не все видим продюсер был. Эс, да вот кодика лут там, лут такой, лут тебе не дем был. Ти дивит, он там улан хвалисте, на хвалю дивит, он там барахомунна мустамот был Павелга, ти это бит не устроил тут трастивит. Ах, сценарий дори действует. Септем был. Он там был на беге ту локация, когда он дем был. Маны тулат деп үтер, хайдах, бағар атты бұтер, кеп алаған бары болу демет. Намға таққа ғырытты бұйт, үш қатынға тие ғырытты бұйт, үш қатын мұп болғаны, хайдары барта аны ғылы бағай болан қалды. Туаққа соттыға бар ғырытты бұйт, туақ мәңа қаңаласқа бар ғырытты бұйт. Онтын, ча, бір айын, үтік көргі таттаға, чөркәлқа оны таттаға жақанне бол. Оны тидді бүт, көрді бүт, хайдағары шөй бағай бүт, токы ұрақ тен болды. Қораттан тәйтті бәттен болды. Онтан соттуға естіп бүт, кем бейбірікәні мәсін ұғылы ғажыры бүт. Хәп, сотту туарата ден болды, кәбіс опсайынан тоқ-тоқайын ден болды. Арай таттаға барықайын ден болды. Оны әтіргілі неустрой бәті дағыны ұңғыры ғытты болы. Олеген Чөкөққа, онына қадайы литературны музейге тиемет ұғылы бұд. Онына бұл жон туыр кәрікті ұттынтық тек қайы жүйлігер тағар бұдды. Аттың кәстің ең болды, артистар бұдың талағын болды. Нүргияны Шадырының қайдағары жөр байды бәйті өпсі өпігер төпті бәхімет. Талал талылы бұд, оғыға ұнырық тақай кастинге де таттаға тиеммет, 15 оғыттан ол Саян Татариновтен олы тал бұппыд. Бұ ала аппияға, жа, оролылар бұдын бартын ұнырық сүймерден, бартын көрәммет талағататы бұд, оның оттан жөлдік талылы бұд теммет. Оттан артист жөн бұхыдынан қолыбыр білер болақ кетті, бәйіғат коллегалар кетін бұдта, кейін пайдақ Опускал роджанру, әрі-әрі бет, жа, манна видео там, видеоан ұғылан үтті дейбет, ватсапқа үйттіра бұд. Оннық бар әді. Жоннар ханапақылы үйтжанр кастинг нүллер, лизанр ханапақылы, жа ханапақылы үрттағаны. Барамен онны тұрыры, жем оннығар баран тұрыры, манна қанғарыра оннық күнірі дейбет. Айуға уаққа түйәрәмет деу көрдік. Сәп, жәрі, онтан жә Павел жән бұй артист бұғытына жә бар еген білерлер де, жә бұл сценарист бұғытына әнеме бастықы құлының болы. Аға, тұм, меға бастық. Жәрі қайдақ еген еуеттен сұрып табыттыр. Тәрі құр үйдің жә қайдақ әбеті. Тұм, бұл Илья Иванович продюсер бұт, партнерген, оны бұл Роман Романович меға тақсандар әтәлдер болды. Тете бити бен билаган бен нюхчивтун онан сценарий нада. Ене ми кажу кон нюхчивтун. Ишам он на хој бана. Оно сценарий да хоридем. Ут, чара тоа кој дан кој ја хадем он, хо тоа кој дан им вода, оло, хевлес, еветер, хохте во. А хевле хевинден, олсан бле пиесани билерем бухит на чаво, олан турка хосек тип тап тура орабин, не на халан не. Оно хим бир бле бете тети хос пиесе. Оно Кейінет ұғыр әптігіндерін хімбір ұғатан кәңгәтен хорақ хыналарық кәңгәтелән хімбірі қынадылы. Ол оны ұғыр ергі чаға мұғырға бұдым дәнеті біліңгі кәм тұлбыт саңарар
нимавыт атын. Анын аңы кем нимадыгар түгеннер жахур яргаты. Хамы ыргапы түгенім еді болу. Тылы улырпаккар хайдара не устроев, түгін улырпаккар хайдара оны қалыр ахын. Онын ати бігетті кірдік әбейлер дәппі, дәті трактир ғанаты, онын ати қона қалыр ади. Дегінен пьесатыгар барды бір күннәқ туық бұлла ади. Пьесаты дем омыннақ. Ұлла кәлілік әпсетті барды. Барды бір күн барды бұғарылы алыр. Оны бігенін әтіні кәмін білі біремедің қаратық ұхатан, тарттан, сөпті бігенлері ахатан. Білі тұққа бұдан режиссер Рома дәтетінен білі тұққа білі тұққа күрәтші бұдан үшедігі дүйінің құрдықын әне. Оны әті тұл өттігер бардың қалыра атады. Неустроеп, үксін түгі даңы қылғата қылғаппаты бұд ұлханық, оны неустроеп тұлың қалыра атағын. Ол нағач өйде, білілер тұлға әмбер сақандың одан олдақ өйдер. Оны өттім білілер тұры бұл тардығар болы әді. Театрға сығыннақ пьеса болырын бұғытынан бігіте театры келдер біппет. Әді сетем нәмекет нағач өйде. Сақа театрғыр спектакл көрелері күрдік түгі бері ата алып бұд атмосфераны. Қолыбыра зрителіне зал арылдығы театрға болыр туық жағыла, олайын музыканыр қарамаңына ғыттан оны бүтерділі музыканыр жағылар. Әте омыннақ ұйбан өйе ханаты ден тұқыда өпеді музыканыр. Бүддәрте. Театрға тәйдем нәбек кетеме жоқ, кенеме сақа театрға білі өте комедия тұрындаға де. Әте сақа театрын сағалағын пьеса болыр, олайын сақа театрға таптал бұд, өпсіні бұ театрға таптал бұдын, литератураға таптал бұдын етінен білдірек бұдын бағырын. Оның ұрубыны бұ театр ғылығар үлелі әтаққы тіпетті. Театр ғылығын түміктүрге де беге бәлі әкпет болар деп өкірді. Сәп де күнді доғыттырым әйеқа мақтал болын, өсі дағаны күнді күрәтшілер беге манна өсі атын артистырғытта сүрін ұруылақ артистырғытта көрсі өкпет, кәпсәті өкпет. Бегеңіні ғытты білге болын, білген беге қылғасыр қаламаға тоқты бұд, онтың білге болық бұд. Қардық тұлы ой ұйба, бұт олаң кәнеттің көз бөтір балағаны кәле, онны тарияна ғыптақ бұл. Че! Жедей, жедей! Айван, бұраққа қайда қырытты? Бек қартты ғытты тарттан, бір мәхақ кәрінгін. Сүйен ұлым! Жауыл кәнна, бір ұсыттан бион соқ қобайы. Құран ұлым! Сұра бейді мәті қораққа кейрен бағарқа нүйтшені көрістіғаны құттанын әлі әргінер. Қартына қат бердіған, кемтан дағаны құттанма? Керәйбе байда. Қораққа әмәғінім әл бүтін істен барамын. Сүрағым қайды қара тәбәргі дұлығым мұта. Ән кәргенін, ойығын. Дела бағыны, бұғыты табырлығы пен жақтар өбілдер. Дегайда құрдық еңігі тарақыстан яң. Демін кейді кейін, е? Ұйба, аналыз дәтеті яған. Өйдеді! Оны! Жәт, жәт! Ағазыр оны, рахан әбеді! Күже! Сақат ұлыдан осырын литературатын беретір өттәтшеді Николай Денисовичын ұстыройып, бұйыл ақсыны ұй 15 күнігер төрәбіті сөз сүлбі 5 сылы болар. Оны көрсі бұ кені комедиеті тетей біде, де кейіне оңырын тағарын. Ол бұрыйдақ жүр ойдары бігеге студия бұтыр бүгін жетті ұлылар. Оның жасалғы білігін нәребен,
bir delektirim, birge gastrologa hacer doktorum. Nikinci Golevich Lukavtsev, Rossiya Sudarstvında bir imetin laureata, Sakhar Respublika Tüntülek, Artıha Tietey Bitkine, prodüsere, onunla sürün rolga omunna, hoybanıgar o anyabıt artist. İnaki, kim İlya Partnyagin. Ага бунун насты. Илья Партнягин же бу кинега кини продюсер быгытынан үлелебетти. Же үтү асырды. Же салгы кепсете каже бу эн сүрүн рол гонню хыджан. Үсү продюсер дигин. Же бу эн үлели хыджан клубура ырахан болу. Тух ырахатыр эн көрүштүн бен туз бе. Тонтим бу тере бидим студенттин хыджанмын. Atırıbak bıhtınan ton onyan turat dağpın. Marina Karnilova'nı gıtırı. Niyamadan bu materyalı bile bin. Ondan bu bıraktan takanda yine stokan denler ünlü halı bıraktan utuyar olurdur bu koyu bir bekke. Ondan sömüleğimi bir an ondan gücüşe bu materyal taksı üle takıq temin onda. Hebilhen bu bıraktan gıtırıttan şüddü şüddü tutun oların nere torumdan kanda takan ton tahta herin uotun bulan Kolordu tatlı bu bebet, bu romanı kadarı bebet tatlı oltara olup etti. Niyenan, camuda her gibi der takkan bu administrasyonu kadarı, uluz bahalığın kadarı diye mi körsemmüt, sömülen tüher sömmüt, kayatat dağın bu Mekhi Mikhailovich sorup, bu kayan dağın Nikolay Dinşevski bu törebet sılgar, sılgar kayatat dağın şöyle amnida kıhtak, onun önü büt, barı muzeyder, tuğ parkıdın ton kırgı bakkı to biyolog ulasın, bir yerin mesleğine baratın oğrun diye bitir. Niyenan, naha şu yolog, Utarı varı bulup bu da. Ondan Sakabit Teatrı'nın Lübi Sakabit Teatrı'nın meşhüddü şüddük utarı varan tuğuk var. Aha, rekiviziyetin, tanığın, sabın, bartın ularsan. Kadar tüm bəyti meşhü bağıydı. Sakalı tüm bəyti bağıydı. Ayıl sağıt da kredi bəyti. Sakab ilim bollanı tuğuk bağı burudu ben etnan. Bu kamerata bollanı ikkis oskolattan bu pıt. İkkis oskolağı şüddü şüddü oluq aparatura var. Onu ulasam mıt, tarihindalam mıt, onu takamını mı şüddü şüddü tün. Tuğuk da kaçıstıvı da hüddü yaqtı, hulluğu kaçıstıvı da nâhaçıvı. Onca tuğuk ırı qatarda diye bağı bulan qatın tün, artız bұyıdan tün ulatırgı haraz öp bitim. Tuğuk tün ülelir bollaq bұnda ülelir bireme ver, kulubur artız bұyıdan ülelir bağı kulubur. Tıl üretik bұnda da ol bireme ağa prodüsiske tuğuk akalanlar, kanları benzin tuğra bütte, as bütte, kile bütte, jen probleminin oluq. Kale ayağı temin tün bu bırapır tün, ele ayağı bitim. Onun ile önde aşırı tün onu toleran, onu tabu prodüser tuğal bulunan tahin kara uopu tahmin diye koyup, kerel kine avlulas bitim, onu tenge bayıl hayin eme julur diyen sportivne kine hullu bu tanım, prodüser bu hittin bar bun genin mın, onu tahin uopu tahmin. Uopu tahmin bu hittin bir eme tülles tibit. Onu tan bu büyüngü jorak kihaga hüda aşırı tü ulatar bu kalan olurlar. Bu Moskva'tan operator bıt, Sergey Kosikov kalan bu manda primera kalan, primera'nın gülü bir tenge harıtta. Onu da bu eme bir sürün ol bu da tan rekviziti tuğ par rekviziti tuğ barının dekorasyonu ol bu Valentina Fanasyev kalan olurlar. Yine kinaga olur. Hüda belirge berinilek, hüda ulelerger epitnestek jönleri münyamıt. Kamanda anardas artıya o kamandarı otuttan da katibit. Onu tenge artıya muhundak bu da bunun çördün çabalar etibit. Niye mut onda hüda jüddük muzeyge çörkü hakkı hıtan. Kadayı beytin, tıkoğa kadayı muzeyger, hıtanlara balığını, hıtanlara öksikolar balığınlar uğulan, dörtçü de tın tabagasta, kümmü cılbıt duran, oyunuzka balığını gel tiyen ustan. Cekincek tağını ubaydar gıttı kömülüs bütüle bolu. Ubaydar gıttı kömülüs bütüle bolu. Niğanın tabu aptar beyti dağını da düdürün gira hadar bıhılak. Niğanın ta kaydara barta. Çöy bağda oran onlugar barta uğulan büten. Manna bu nam uluhugar, katırgar kalemiyeti, osturugar emistupput. Niğanın kaydara Bir de oranın ne olduğunu hamıda. Beğen bir de dolaştır getirece olakın olak sürün kehi onurdu kucu. Maktabı dolak mı orada olak? Ha çünkü cire iliye en cire tıskın bile bit. Anıca bu prodüser diye ya kaydak ulelesti. Tehlikeli hani bitti. Anlam bu etergelle mi iki stüm olur bastık o topu platı mı mutlar gerdene mi? Ulele bir bit kedi. Anlam so prodüser bu etnan ulelesti. Anlam kanyasına bile bu bastık bu Никентий Егорович Фулла біле аптыстық жаб болан біле ұғылу кәмейір туран беріп бі. Оны барды бәйім сүйрін көтін. Тұғы ғамек күлі үлі ақы түгендер бар әтілерді? Тұғы Фуллай. Бастығы біле тейбік күмметер
Ano bile tete bit yevi kilo barta kaydere türgen bahti barda hayata ya ta ta tidi. Aha şimdi grupa pullana bu iki konu onun kalıkta konu tiyenge belemni ostiyem bolla. Teyin no Anatoly Yakovlev tin tiyem bara mıdde şuru kötü onu manna bile administrasiya vara o tuhka vara o baranji bitim bile oranları tahan kayan bile kadar tuhka barta belemnen bile manna hür kayıbon. Aha bile bakı bitti. Bile kayıp o ha. Kelliler cemut. De ondan cesa kalanda. Oğlum ne diyeyim bana? O yaman ne pulla yarakam bolsun ya ne yaptım? De canlarım ki bitteri sakalına. Ol ne hadi buna telefonum olu. Doktorla okumayın olarak bir kere yatır da ikiz ki ol ne hadi buna. Hep doktor tuh. Tuh yeteyce ola olmadı. Eten kılı telefonum olu bile. Hamet yeteyi bit en bulgu. Ola. Atan onun kınan hen bir nedeyle bile hamet bastıkı bile onu utum himmir kelem bile bari hangattan bir şeyler kayıllar kayda barıkta to barıkta o kimge etergelotton hamanda barta da onu kere tejibteye men bulla to şuraçı kötü açı ola hacavın kinler bullanlar atak tiller on tupı tibete man tupı tibete man man kını hanada ye net Allah telefonu metege günler tünler Allah kumayan olur zonu Allah tahtava kumayan tur diye kıldı onun kınından bin nedeli olan baran hin onu utun bulan ya şu baytı kayan bartın kümüt turan birin sol but yiyin bartı şu bay olan bile. Şu baytı kemiyor ustan bitiren kövüs bitti. Sep, ondan yine kenti de operatörü hok, kine hok bollağın diye bitti. Onu de kaydı Moskva'tan hege ıngırdık. Onda bollağın bu Ariyan Kalgezniköv'ten bir yaka bu otu köyü turan birer bollağı bit. Bedi mi tatta gota, usta tatta gota bu Nikolay Dinçevich bir de dilağı bula bula de. Ol ol bir hintir ürles bide, onda bulan mandık tavarısı tapın, tu biler bollağı bun, bu kehine butun operator bir hintin boru bulan kuruyuk kayın diyen. Olur da bahağı bir sergar, operator da bütün hayıngı bir emeğe kehine bu kohudular. Onluk. İnan barı baran kağıdılar, aha, bir de kehine bu bakın. İnan mutu bu Sergeyi de kamıt, İlyala bu kim Roman edde kapsedenler ote ola qaldı qaymanda körü qayni ağlanmıt. Nikolay Dinçevich ne ustroy putin türgen qosta til bastatan. Nuçul til bankine ga beren. Onu tenga behini tırman nulles bit hüdde ulahan uputi bir bit. Anastasiya Petel iki rejissörden. Bu romanı qatar ola bigge hajener lher bu begitin haqab serin me bir bastın artıha arama kim Fedot Lbov kergene. Mas bilim doktor kartun bakılan kimler gülüyor. O putak ki o kalan şu dört yüzlük sahalan bir metin tururan. Onu hasıda kamanda ağız çastan uzun süre maçına kam plasaka var. Motor. Ağız çastan onu onu baş ağız çastan altta oturan hatta bundan uzun ahan siyem bütün bara bazı diyen onu ağız çastan alanlar. Onu ki he edilecek bitne ağız gibi de bit. Onun Kaybatak bunu 12'ye bir genelde simenoları baralılar. Dünleri gündürüyle. Onun için John, John'a diye kum bağlamı da Kina Usta diyen bu hüdde oluqan tübükte. Kolbura bu bir günü bu ha oğul butun Kina'a 3 tüet eri minüte girer. O 3 tüet minüte ha o bu tüet minüte ne kaydak bunu oluq oluqan kayı olur. Oluqan onun da hüdde tübükte. Onun da sakı kinetin onun barı da onun ustaçılar bulla diye. Onu da körüçüle bitire diye yapıyordum bağıra bu. Oğuk. Da o tekini atın YouTube'a tahar bakka diye gine yakındım. Ben oğuk kundum kınarlar. Bir daha bak ki sıralahın ülilir bana diye Bu kine atın kömürespü jondura ağırdas kömürespü jondura bütün şüçten takı ki. Onu tenge bollağına bu kamanda her kirenler bu dük ülilespü jondura bütün altı onça ki. Ondan cebu Nirguyana şadrına cebarı olduk WhatsApp'a da gani Instagram'a huriyallara gaydi olduk. Burası da olduk yine nehili bildi bittiğin artıs bu hıdını olduk bile nuçal ettiğe bile atkırıtıya kurduk bu oladı buyur. Onu de o bırakın yiyince kaddak etinle bul butar bu olay. Gülünden baran taksan kendine. Girmiyor olup bu olanına kim diyen ol ülespite bu Üner Kolini Teatrı'nın girmiyora, Yegor Amosov'ten. Ol ol bana manda barıqpı dinine bulan da tağındarın kören mandık buluqtağ, tağıstağ, onu haptağ, onu budu girimden buluqtağ, deten to manda Kasim Beremeter onda köştümün körenler buduk duğun girimen duğun onda. Tula huaqtın, onta kandere şu badi siyetlerim bu durumala otan rejissör kevi gittin. Daha şöyde tahar bittin. Daha şöyde kuruma o bitinde bul bitti. Ola kurası da jondan ağa verirler. Onu bəyde, ben hastana bun dirnir güyan. Kuru krasa basılır önür, kuru kadar kırgıttır önür. Bilgim bollağına. Ay, dürgen ne kadar atıl bütün barıqın diye bunu. İmdi ki, nüce bile etemeyim.
Антон, Илья, энесе тугуй бенет яқын бағалғаны? Антон, тугуй бенет яқын не? Антон, тәргілі өттін кейін әуіт бұл маңның тақсы өттін бе, ұлыстен өрдіп, тәргілі сылыңарда, түріктен құлдәу өттін өттінен бұл көрі әтшуға тақсы өттін ұлыс долген бұл 15 жылы ата арамыд, үйерін көтін бейін олар өттін көрілі. Сәбже, яқы мақтал болдың, бүгін күнді күрі әтшілер бігі рекламаға тоқтық бұд, табарыстар бар, доғыттар бар, сөрдік сеті хидері чақыл қайыр олдары бағдар. Өте күнінің күнді көрәтшілер бет, үйіз түйімек бетін салғы бет. Бүгін бігеқі Андрей Лукич Малышев Толлуман өлжеттір. Қата солықтағы Сақар Республикадың культуратын тойгуна, ұсыран оңғықтар бәле қағайына, масуға, столер іделек, қоған сұрыер, онына ұрыалардақ. Жә, өте қасырды болын, Андрей Лукич. Үддәк сәргеқ кетсәнәк өлжет келен олырар, онын жә күнді көрәтшілі бейінігітті бейірге болың. Әғар дәғатын тердек қытын сөп, бейге ағасы фергілелі бей, түрденікке тотағыз тұғын сәттен өмергерен келен бейге өтжіп бұтығар ұйытығылар қытын, әбетер әғар дәғатын тердек қытын сөп. Жә бұл көй қықыранның жә білген көләтшілергер, жә жүй байтық, жә бәйін тұсқынан сәргері. Қантын түрітті әқіне, кемтін кейінді әқіне, қантын қан әқіне жәлі байалысты. Атын бәйін ғорна үлуғын ағыма бәйілі көттір әбітім. Әні күн сірін үйіз оғынның көрбітім. Ем Екатерина Ивановна Попова ден Сопковска таяр қылғырыта. Ол күнім барын кенеға мен ұлап батағым дейік. Тоғы дейді қана келер аймақтара, балтылара әдірке бұл бұт күз. Орион кейін иттен кейірен мейген үсейді ақпар. Иті бұл олы мен ите алымын ден. Бәтігер ұлан иті бар ағыпыд. Оны қотанта кейін күттер ұстығы құры құтыр. Оны болана ол күз мейген сұғылан Орион кейінігер кейірен мен ол Мария Николаевна Қоқалова дегенге етілден мен. Кенені білген төріппеті ем құдық қанғын. Оның ағы әтті қанғын. Кені мегіттен ұрдыршы үкі күз оғынул етті біті. Бітті бәтін бігі түрі балықта та, оның олы бәті әмі тақстан бір күз оғыны шуыраны, шуыра ден атта, оныңлан еп. Үйтөкен дұғалақ кейбетті де? Оны олыптан оғыз ағым бірдесті аққа аз бұта. Оны күріғы үрттік біттен бейіт өлбіптер барызды ұлғы олаттар әді бітті. Өлбі өкпа олаттар де күрірдік біттен де масынаннан де арағанай мағы бұла-бұла. Оны де әр бір бейбетті масынан ұсты-ұсты де. Қадар оны үйеріне қағы мұсмұғын ұғыттағыны де кем тұғы бұлар, кем мас бұлар, кем әрпей бұлар. Де оның әлбі өкпі болымыз оның де. Елі бетің бұсты-бұсты енді, арағына болады. Ағаны қата тәріп өттер бет, оның олғаны мәқпәттер қаяғаттар әді, тақайбаттар әді. Тұғы жетті құвару олаттар. Бір төл бәйгер мұстамыз Тұғақты үйретігі. Бұғағынан бұған ойылу үйін саты үйретігі. Оны барыта қатты кәлі өнік. Оғанарған Аллаға мас бұғыда қолы. Қантан әрі тобоғы бәк мастарығын. Оны жәріктан үйретігі. Оттан әрі ұлағатан іштік бітайы де. Ол жүй оғылар ұлағатан де бары де. Дебілі үспүйенің оңызды бұд дейін, кемен әрі табылылар, кемен әрі табылылы бәді оғы дейін. Құрады әртек бөтіттен қаддар оның маска сұсты беріне қабып. Оның әбетті. Оның оғындық нағашынды қанғығын ол бірге ұлап бұды олаттар бар. Оны келерге мақтанығын. Оты қамын еғы өмін білген үкшілері ұлықтар. Оныттан мен өте бәдесті аққа оныз қылаға оны бүдер бетім. Оскуалы бар, оттан ортаңнан үйеренер етім. Оны олақанды көрекке барығым, ең дүуден тұқыда баққа қырттым. Бес ұл күдік де осқоланы бүйтерім барымын. Құмынаны қағашты өтелік тетек кейірен.
ара сүйлеге бартер үлелән көтүм дөнө кыжага соңнуттар мастарда дебатыннара ден дире мүене сарай көтүрүйте шүпүр боготун дөнө таары таары де телгене сайыта онтон бул токар истиг бала ден аны сантехник кеге кысыгырлар ден ал сантехник пен кытта аджамын де ол же дире мүенүнө де ол же радиатор дарыгиннери де күттөлөлөм бого тоокту кир какпа болар тонно хаджака чыгат дабытым да каябытым да ол үлөлү эжемон арай эмиске ми товарым согуру бар бу тени хиттим ты того миген иже бар бата того ми кап бете дим хадыр би гөйөрөм бит аны же темине ми онно бар үк бүтен карса бу хананы лындым да гана эсеп итен онно били тоокка токтабытым үлөлөс битим абсестендеге комсомол комсомольский секретарь первичной организации ол эң кадере тулумыарычагын кадере сергеген огуз курдук болом касабак же комсомол комолго тиемин же путевкага дадим жибиракка барарыгындым мехеп баасты путевка таг канына барагын дн бээлери да согойдулар олдубалтүргеатхурем бердилер каядылар ота канына барагын эде канды кырк тиристиге уруйдулар иннетилер тега курдук же согуру ленинград кора карабитте ал товарыс бар олады сагана до востребования главпочтам такой то такой то телеграмма ытамары көрүштем баралар арай бити кийим ок көсөр кийим ок кайта кайта багайныйды те көрдө те көрдө пулкага айырып порка тиген барамын же кигибин арай буланылдым кафега агы кам турар Мунаксибаланде давай кирдим морскойге кийбетеди училищеге кийбет токонтеитеюрем мета эддеттен аты хиркөкөхөн каабыда онтан болдуте мен ол морскойго тугунаары кийдемидем кадере бээбер хөптөк же туоктор же билдерийлери көрдөтүбүт сыймайдатыбыт о катаманна масуун киене баалар бит школа столяров краснодеревщиков деен үйрөк болон кыл маанан уханалар иденде кыл маа көрөр багаттаде обсудитебыт куранах кимде ок тете тесте обсудите отогон улрон дедилер улрун дедим тете тесте обсудите отогон аны же ол бу отогоно вахтер ананар деп вахтерда кейде вахтерым үйөрө көтсөрде кайта кырыттың канына кырыттың асыныңор онуна барар мынына барар ол кийинени көрө бу кийинени көрө ону ыйыбыхэттейпеңне отон оттон же адиосыябайде дөкүмен комулуутунун оголор келен истилер келен истилер ол эн бастакы ого эрмен уулуте лениноган уулу ону кытта бекке товарыстаамы же билге хажар болду онтан болана же ол хыжанаренде ол үйрөкбитигер кире бите уулдун болана нучалар кырба эмесбиттер ол кырбанан баран кээм икке тагана кутаапкебис мин манна каалапкана мийин кырбабитерди баран каала отук сыялдым эмете огудук же ол ленинград коракка ол масуун үйрөгатте кийремминде үйрөнне кас ыл үйрөтелдер бити ону икки кыл үйрөтел ону икки кыл үйрөтөм баран же ол дойдугар келдиң ок ону өлөлий каалдым аны өссө аны үйрөнмүккит суотугар эгини бии манныг манныг тарелтелерге аныбыт онно же бараңы жүрөн аатынаашбебитте онно болон аны хажикти баай туокка тибестим приморский завод объединение алмаз тен кораблестроительный завод оказывается ол хомбо зубу дебит анан хорок сирдерге ол темиринен
қарабылы клип айдылар, қандар тұғынар олардылар, түгірі ғаркалылар ол барты докторға тұралар. Ота бейқы ол оны мебеліне сұқ деңі айнатылар. Ол мебеліне сұққа күйбі піті барта масулеті. Дей масулетіге дөте үйірі көте де. Әйде бейім ана хақы бітті, үйірімі біттен болды де. Дөні сүрдәк режим ден онына біт, сүрдәк дисциплина ден онына біт. Через бақты ағар болыңын олық. 15 минуте әрдік әлбет әккені, әйін пропускың бүйде алылар. Бүтті. Оның ұштырыпның санциялақтар бәлірі. Қытанаға бітті, өтчіларға. Олым олың олық 15 минуте әрдік әлінген. Оның өзі ұруыны болар жасқы 0-0-гі от қол бұнар, аразы үлілі әкерім бұра. 5 минуте үлілердің от ұрқса алар. Бағыр-бағыр ма, өйнені барағын, 5 минуте. Онында де ол 5 минуте кеттенеме от келер, жақы ұрдық. Үлімет оны қағалады. Құчаңна сақа әріттен соғытық әтіңді? Хоғытық әтім, үйрен бітім әмей хоғытық. Кенеге бұғытын ағыртым, бібілетеге әдеретім, кенеге ағыртым. Ағына 5-4 ден патапаратта әдім. Де ол патапаратпын қорады, түйәріпін қайыпын. Түппін ол үйерінер сетбер бәсе әттәмін, онында бұстып қалы ерген әдім. Онында арай бейді бүйір ұғынек қағыт корреспондені көрділі. Оны бұл бүйір қатысқан мей қатығылай деді. Қатты қатылық бұны де, соғынды мақан әпті. Оны тұқтадым, бұрыс деп еремін деді. Оқты маңнық табылы бұтқадыр олық, әреткей болар. Сүйістен бейірі, түйістеттен бейірі маңнықтен. Де, оны қарс көбін бердім. Ол тұғын. Оны тұққадыр көсті бітей? Оны Исаакеске собор. Бұрыс тұғын, Исаакеске собор тұғын. Оны ол де мені табылды. Ара құрсын таба таяматын болғандары, отын көйін. Оны оның берен кәсіпетін де өрбіте қан олып бар бұта. Олы пленкатын күтті, олы қатысқаны, тебіріндің бәті қанары тұтты бұты қолы. Тәғі күтік өренен бітерен өлелен, өлелейден, өлелей бір әме тұғады. Оны қатысы ұлтшан өлелетін? Ол қалымбыраңын? Бір қайсықайынан бар баттар бар. Тарытшы мұны мас бұғыты көлер. Ол мағынан ол қырабыл мебелі, оны тұғынан атығы мебелілерің ұрылары бет. Ол емелі ол сұйыққа түбәен. Өнірі көлбе қиылылыр бет ол. Остыл ойға арғын ұқыны, остыл бойтыр ол ұппуын. Тағы оны кейренгінде өтшіріп бұғы. Оны түрген байдың оны семенінен аған таққарады. Бүгін әкпіде бейгіне оны көрелке келдер бәттер, көйші омаладығы, домино бағатын 10 юллар, оны башықтығы аппаттан ұтшалар. Ол ең олар бейі поролон сияғы кәрті емет, поролон үдет сұтанарын ұтыялып. Деп оны ол 5 минуте бетен ағыры тұян мастер бүткөрді келдер бейгіне. Барбыдың ерттен олар, барбыдың жағылан үлелетереді. Әлбеғыл ұлындаған де? Әлбеғыл ұлындаған, дисциплине, режимден ұлында да білетті. Мастар кейбі ұйтынан, аха. Жәндір әл кейш бігеге көпсетті бейден салғығық бұд, білеген бігеге реклама тұқты бұд. Күнді күрәтшілер, кел олар сәрге еқ беріне көрі олар ұғыт. Қатас ұлықтағы Саха Республикатын культуратын тұйгына, масуға, столер иделәк, қоған сұрыер, оны ұрылардақ Андрей Лукич Малышев бігі студия бұт үлджіта. Оның жәкіп сәтебетін салғы бара бұт. Жәрі бағалысты. Андрей Лукич, жә бұл әң өлеққан бітілен баран жәтілінгіра Бағалысыды тұғынан жа салғы көпсәті еқкәрі? Дөйді бар бәддесті әқі кәлімін Якут мебел филиалы барыда, Горнайда филиалы. Оны столерінен кейрен. Идемінен үлі ұқ болады. Олең болады столерге. Столерінен үлілі әкейрен бар бұд. Оны Якут мебелге дарағына мебел бауытын қом ертемі. Ото қаддар оны үлілі еттен барыда бейді Аттынағы әрі адам бір мұнық тәрілтті, бейдіңені партийіне тәрілттілі. Оны бір одыны көхен қалымын, ұсталарына сығығыр. Оны тиепін күтті харазы
Совет еще умрал, как вистелер. Молодежная, комсомольская молодежная бригада, теперь я устала, он делал сыхка. Дённо увидеть творческое уле было. То вот это хоть чисто, вот он пен токуйтан, пен тохтан уле лякире. Вот он уле лян, он навал на уле лигер так под наход умут. Бытовой комбинат директора Пахомова Татьяна Егоровна Рай. Эльпёка хайынна рыхана да ханганы били хана да дед. Мегін чурапчу, улуғығар чурапчуға бәтігер стажировка ағыдар. Уманнық сақалы мас ехіттері, онына остолыры оңырырға. Очыны мас оғын осколатын барды. Оттан, онына барын-барын де, барлама Павел Алексеевичтен кеге әтіме хабин, сүрдәқ мас оғыға эльпек пачаруан, ростолыры оңырар кеге әтіме хан. Әлігін бүтігенінен туғанымы кенеға мақтабын дердебін, меген бұл мандық сақалы ұғанарға өріп бітігер. Оның да ұнттан ұла ұлстан сақалы ұғанар бұл бұтым. Оның ұғанымы тарайды туаққа. Москваға қағанар барайды бұтым. Сос көтілігі көйілі ақтар боламын. Арай Москваға туақ ден работников, жилищно-коммунальное хозяйство и бытового служения населения Дембара. Он тут келер съезд стен оттыл. Четвертый съезд работников ЖКХ и бытового служения населения Дембара. Он на рай оттылар. Она хайриттен, но хоготок делегат. Эми хога? Хоготок был. Она хоготок тиеминде. Она барары дудакуна министр Илья Васильев ыңыранылан этер. Бой еха 15 минут или адакылат, бой еха 5 минут или адакылат. Дем оны Әмілі көті еға бұтыма бақ, мана ағам бар әді. Оныс күлай бі тәндегі нейін, ұчалы ғанарар нейін дейін. Оны әпті ұтуй баққа бұн, аға хатта, ада хатта оны. Онтан де бөлі мандатный комиссия кәлбіптер болданы. Делегат из Якутии депутаттарға деп, оны бәлі етәтілер, оны әттіп, у меня еще два доклада деді. Дай сюда, демар. Он докладтар бұн, мы тут припишем демарына, қата ұрына әстіне. Демен оны өрдеме қан, ууу, де ақ пап болдым қата. Серіптін атаққа пап болдым. Оны оқыл, оны залғанны де, ол түйгін үлебі деген, оны пачетіне грамотыны тұттар бұттыра, бұдыңықаға Тәрілікті фабрика зұғы тоғды кәріттер біттірі. Онтан дөйдевар кәлемін дұға қалғы маңық үлілі әбітім. Түмігінен түнші тоғы сөз тоғы үнтесі ұлақы ол тұғы Атличник культуры республика сақа, Якутия, бәлі қағайыны болып бұтым. Сөп-сөп. Аны жәе кәлгенің тұғына қылғастық бұйақы? Мен үттен күдік бұл ортада дөә кәлен әркеу олантын күгі таптан де ғыл болан, үкке олан, олың-олырын білген ұлақаттар. Бір болағына авиатехник, Черскейге үлелі хеттер, аэропортқа. Бір болағына күйім болағына экономист, манна ЖКХ, әмес ЖКХ, туа министерстеп деген үлелі хеттерлер, үккен үкілі олақтар. Түйет оғы сиен. Жолдағы әғын. Сөп, жауынна, әжақай дәкеттер таланына кейген, жауынның ұлғытны театрға ұлғық күттірі біккенде. Әртүйі болаған жәрі? Әртүйі ұлғытны театрға ұлғық ұсколыны бүтір еқпіттен ұлы үлі активист кейіні де, дәне бәрі дектақын ден, түйте тұғы сөйсетті өнтесіллаққа Бігіға жұпқа ғылар ғытты бұд көбәйі тән ғыддер кейі. Кірбаша әпкен Александр Егоровна ден. Еді бастық режиссерім болар. Бұл ғытырдағы ғорнай ұлығын Нұрғыны театра түріттен біте бейін сылығар кәлен ғыдыттан барда, оның ғаш өтік көрісті біт, кәпсетті біт. Онында кендікі бұл ұлық арас Қатаскәме де Нұрғыны театрға, Старкова Верен кетішіне салы етінен де онына ме тағарлақтық, әме театрға үлілі әкәлі бітті. Әп, Андрей Лукич, де бұны ға жуы жерекен, әжіқай өте өкен оңы ғуыларын тұралыларды, мантан ән түгімет қылғасты кәпсән ұлыңды. Хамай күнді, дұ, әбетір хамай туғар чағылыққа үлелер. Хамай қылғасты кәпсән әтіқпіні. Бұл маңық жара ұнұры ұстар бар бекке білелілер. Ұстар сүрдеген әлбеғі маңығы чөте еллар деген елінен де қағалар. Мен бұл ұлыған күтіет ұлына кәпсен. Бұл маңық күтіетіні ағайық кәйе оңырыр қолы бұра. Етек ұлыған тит мағы қайық сон баран, етені де елінен қағын.
Олхи мулы кини көстүйт улахан болан үттяк. Турды ёмкай. Окна марын канна де ванны гыстап калар мен ич хырттак буна ити бул улахан кыты яга ин токтулда. Сел киллер. Кычык тагана. Дит мас. Бу бул калбар чараны бары катындар болду. Сеп сеп. Антон бу идеяган же бен алар бу арас арас бу чараннар балдар ди. Мен нектер кулурум көрөлүк бине. Бу мана ян кантан же бен идеяланган оңрагын. Ти кулмура огордары. Узкие бяте творческой мандыка сыганна. Оно ла киниха арай мандыка накка. Эм то кулмура онны кулмулу ватаган дүрдүнен эм бен били. Туан бен аян тахан. Аны эн бу ихтере бул бакысы балаган тутар биткен да. Эти кенеке хылларга хатыс калар көстелдери чөй байды. Сага дух Российская Федерация культуратын итүлөгү лехте Эрнст Алексеевич Александров ден кени гытта тапчан үлөлү ийдебит. О келенде бу сергелерге сакалы балаганнарга кеи Бүгүн вактарга сахалы мебелге сүдәгәл бәге үлеләте бит. Оны тапсам бит билингәнгә үлеле һиҗә ут. Менә ми кенегә мактал бит ярдә бит. Кене миген бу тоқка төртүк бүгүн вактарга бу кылган иген әр китерге иген. Уян. Әтәгә йөрәттә. Сеп, җә бунна ан җә аны айкалын кү ансамблын кыттылагы булар бик кенҗә тоқта үдәк. Активне ки хебек кенжере кахан бардын успейдеген. Айкал имкен самбула бу терилли бите бесила булар турур. Бу миген бүгүн үй поддержканы кеттендер бар мактана бу. Кинилер бар болондор бу батча күннөргө жылдарга келерге тетебистенге үнкөлү үтөбүт. Бегине халаян терия хиттер Татьяна Григорьевна Зуркова дет. Кени Тебе сектора дем бар бу манна биен сабы бутыгар дие кергенине келерин күтү. Анык кергендилер ке болду. Окенен кени кергенинен Константиннин келенлер мана таанан болганда кимне макрушу паптар дие келкеттер баалар. Анда болганда бу үнкү бияка сүддәгә бәк элбәгә бере дикка тогы дие дикканы бием аттан кылбыра белән учалы тәкәс тимулалабыт. Бәбә битен көссән юере бит. Оны арас дойдуларга хырттыбыт. Дебетер алар бул бала ким бийинен жете. Жандрилу кеч яка истин кепсенин ген мактал болду. Нөсө дагында эйген бу би студия бүтүр күйтебит. Билеген аспыт ке мактыл гана.